Selamat pagi teman-teman. Widih, kakak lagi di ladang lagi nih, di sawah teman-teman. Widih, kakak lagi di sungai. Widih, widih, widih. Kita lihat. Lihat tuh, di sungai teman-teman. Widih, di sungai teman-teman. Siapa di sini yang pengen ke sungai? Yuk kita main ke sungai. Widih. Wih, kakak menemukan apa nih? Kita ambil dulu. Widih, kakak menemukan keranjang teman-teman. Widih, jaring juga teman-teman. Widih, pasti kita cari mobil-mobilan teman-teman. Kita taruh sini ya teman-teman. Kita turun ke sungai dulu teman-teman. Oke, kita turun dulu teman-teman. Widih, kita cari ikan dulu yuk teman-teman. Cari ikan, siapa tahu nanti kita dapat ikan teman-teman. Wih, hup, hup, wih, dapat gak ya? Wih, dia nggak dapat. Aduh, susah teman-teman. Wih, susah, kita cari lagi teman-teman. Siapa tahu dapat ikan. Wih, wih, apa ini teman-teman? Kita ambil teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wah, apa ini? Wih, mainan. Kita taruh sini dulu teman-teman. Oke, mantul. Kita cari lagi. Wih, wih, apa ini? Aduh, dapat apa? Dapat sampah teman-teman. Wih, kenapa di sungai banyak sampah ya teman-teman? Wih, sebaiknya kita jangan buang sampah di sungai teman-teman. Kita cari lagi. Wih, wih, wih. Wih. Widih, apa ini? Widih, kita dapat apa nih teman-teman? Lihat. Widih, dapat mainan teman-teman. Taruh sini lagi. Keranjang ajaib. Kita cari lagi. Siapa tahu dapat mainan. Kita cari lagi. Aduh, widih. Apa ini? Widih, dapat mainan apa ini? Mantul. Taruh sini lagi. Kita cari lagi teman-teman. Kita mencari ikan. Wih, apa itu teman? Wih, widih. Kena juga, masuk juga kau. Widih, apa ini? Kita taruh dulu teman-teman. Mantul. Kita cari lagi teman-teman. Siapa tahu nanti dapat lagi. Kita di sungai. Wih, apa itu? Wih. Widih, jatuh sampai sini teman-teman. Widih. Kita ambil dulu teman-teman. Siapa tahu. Widih, apa itu? Waduh, kita dapat apa ini? Widih, apa ini? Wah, jangan buang sampah di sungai ya teman-teman. Lihat. Nggak boleh dicontoh ya. Widih. Apakah ada lagi teman-teman? Siapa tahu kita dapat lagi teman-teman. Itu apa itu? Lihat. Wusihi, wadidaw. Wih, mantul. Kita dapat apa ini? Kita taruh sini dulu teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Apakah ada teman-teman? Kita mencari mobil yang hanyut di sungai. Wadidaw. Widih. Apa ini? Widih. Mau kemana? Mantul. Dapat mobil lagi teman-teman. Wih. Coba kita terus jalannya teman-teman. Kita sambil jalan cari mobil. Siapa tahu dapat. Widih. Wih, apa ini? Plastik. Aduh, kita ambil teman-teman. Kalian jangan mencontoh seperti ini ya teman-teman. Harus ini aja teman-teman. Oke. Wih, apa ini? Widih, ada mobil polisi teman-teman. Lihat mobil PM. Wih, apa ini? Wih,
Ada 2 mobil. Lihat, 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 lihat. Widih. Kita kumpulin lagi ke sana yuk. Mobil, mobil, mobil. Kita taruh ke keranjang ajaib. Kita taruh ke sini. Oke, kita cari lagi. Siapa tahu dapat. Kita telusuri sungai, menelusuri sungai, mencari mobil yang hanyut. Wih, apa itu? Ding, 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 ding. Apa itu? Kita mah. Wih, ternyata ada mobil truk gede ya teman-teman. Ini mobilnya siapa ya teman-teman? Wih, ini. Wih, bisa jalan mobilnya teman-teman. Wih, wih, wih. Wih, oleng. Wih. Oh, dia sampai ke sini sendiri teman-teman. Mantul. Wih, segini ya. Banyak ya teman-teman. Widih. Oke, saatnya kita unboxing. Halo teman-teman, kita bakalan unboxing ini mobil yang kita dapat tadi teman-teman di tepi sungai. Mantul. Oke, ini mobil pertama dapat apa teman-teman? Widih. Mobil yang pertama tuh dapat jumbo teman-teman. Widih. Ini namanya truk pasir. Lihat. Mantul, gede banget ya teman-teman. Taruh sini dulu. Yang kedua dapat apa teman-teman? Widih, dapat apa nih? Widih, ternyata yang kedua dapat truk sampah teman-teman. Widih, ini agak rusak teman-teman. Wih, tapi bisa diperbaiki. Lihat. Cik. Oke, mantul, taruh sini. Widih. Kita dapat apa lagi teman-teman? Widih, dapat mobil polisi teman-teman, mobil PM teman-teman. Siapa di sini yang cita-citanya jadi polisi militer? Oke. Mantul, lihat. Mantul, taruh sini ya teman-teman. Oke. Kita unboxing lagi. Wih, dapat apa nih teman-teman? Kita buka dulu ya teman-teman. Siapa tahu dapat mobil yang bagus teman-teman. Wih, wadidaw. Wih, dapat truk molen teman-teman. Lihat. Mantul, molen, taruh sini. Oke, mantul, kita unboxing lagi. Dapat apa ya kira-kira ya? Wadidaw, mantul, wadidaw, mantul. Lihat. Widih, ternyata dapat truk teman-teman. Lihat. Truk Pertamina warna biru teman-teman. Oke, taruh sini, mantul. Kita unboxing lagi. Oke. Wih. Lihat teman-teman, ternyata dapat motor polisi patrol. Mantul. Bagus sekali, taruh sini. Oke, kita cari lagi, unboxing lagi. Kita dapat apa? Mantul, wadidaw. Widih, lihat. Wih, lihat apa ini? Lihat. Teman-teman, dapat heli militer. Lihat. Widih, mantul.
mantul, taruh sini. Oke, unboxing lagi. Dapat apa? Kita buka. Wadidaw, mantul. Widih, ternyata dapat mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Lihat. Wadidaw, mantul. Taruh sini. Widih. Tinggal berapa, teman-teman? Tinggal 2. Kita buka lagi, teman-teman. Dapat apa ya? Widih. Ternyata dapat helikopter patrol, teman-teman. Lihat. Widih. Mantul. Di sungai ini banyak sekali mainan yang bagus ya, teman-teman. Widih, taruh sini. Kita unboxing yang terakhir ya, teman-teman. Yang terakhir dapat apa ya, teman-teman? Siapa tahu dapat mobil yang bagus lah, teman-teman. Widih. Widih, mantul. Dapat apa nih? Lihat. Aduh, ternyata dapat mobil polisi yang kecil, teman-teman. Wadidaw, lihat. Mantul. Widih, taruh sini. Lihat. Hari ini dapat berapa mainan nih? Lihat. Banyak sekali ya, teman-teman. Widih, terima kasih teman-teman yang sudah nonton videonya. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Dadah. Sampai jumpa.